بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана аш тидам бинехьа вай дахар. Вай дахарехьа вай оцу керистана дӀалуш долу ахчанаш. Цунна ойла йинера ас. Тахана, масалан, ур-атталла машен оьцу-кх хьо. Машен оьцучу хенахьа, цу тӀе хьуна язйина, утильсбор аьлла язйина налог ю. И хӀун ю хаьий шуна? Цхьаммо ойла йиний аш хӀун ю? ТӀаккха хьо кего ваьккхича, мацахьа ахь и машенна сдать йой на утилизацию, Ӏедало цу тӀе дойур долу ахча дуй мацахь. 10 шо, 20 шо, 30 шо даьлча, и сдать йохь нагахь санна. И цу тӀе дойур долу ахча дуй, и ду-кх иза. Ойла еш со. Муьлхха машен арара чу ялош хенахь цу тӀе язйина хуьлуш ю-кх иза, то есть, как оцу растаможки царна йогӀуш ю, машен езо мел хуьлу, мотор боккха мел хуьлу, дукхо ю иза. Ойла еш, цо ма оццул абсурд оцу метте дӀакхаьчча цигахь. Мича тӀе язор ю, хӀун дийр ду, хӀун дина нахана тӀе ахча дуьллур дара ца хууш, хьерабевлла дуй. ХӀинца ойла еш, и машен, иза яа яц, утилизация хуьлуш яа яц. Иза, на примере, хьо тахана и дан волавелча, хьоьгара ахча хьадоккхуш ду, утилизация еш машен хьоьгара ахча хьадоккхуш ду, иштта, иштта. Ткъа цунаха ойла йича тахана адамо, бепиг оьцуш налог яла езаш ю, саг балха оьцуш налог яла езаш ю, саг балха воьдуш налог яла езаш ю. ТӀаккха машен оьцуш, машен дӀаюркуш, туька хьайоьллуш, аренда луш, бизнес хьайоьллуш, массо а меттехьа тахана налогаш вайн ма хаьара. Ткъа цунаха вайн уже дӀайоьллу-кх и налогаш вайх дуй. Иштта хила дезаш дуй те, ойла йича, муха хуьлу хаьий шуна, оцу системи дуьхьа вай болх беш хуьлу-кх, вай делча, вай дийна долуш, вай деллачул тӀаьхьа а даже ца дуьтуш. И вай системан болх беш хуьлу вай. Ткъа цундела оцу пачхьалкхо, тахана йолуш йолу системаш царна, дукха йолу системаш царна, пачхьалкхо, тахана хьо тахана бепиг дорка воьдуш, бепиг дуркучуьнгара налог йоккхуш ю, дуркуш ву аьлла. ТӀаккха, масалан, и эца ваханчуьнгара налог луш ю, хьо оьцуш ву аьлла. ТӀаккха цхьа саг балха оьцуш волу саг ву-кх, например, цхьа саг балха оьцу-кх цо. И балха эцна аьлла, налог ло цо, тӀаккха и балха воьдуш волу саг вуй, иза налог дӀалуш. То есть муха хуьлу хаьий шуна, за одно и то же дело масийттаммо налог луш нислуш ю-кх оцу пачхьалкхан. Кхетий шу? ТӀаккха и оьцуш юргчу шиммо луш ю иза. ТӀаккха за один и тот же товар, изза бепиг булка, оцу изза бепиг дургчу оьцучу луш ю иза. И дечу оьцуш ю иза. И бепиг дечу, оьцучу, дургчу, дуучу, массара а, кхоъ диъаза цу тӀера налог луш ю-кх оцу бепиган тӀе. Хьанна луш ю иза? Пачхьалкхана луш ю иза. А цундела оцу пачхьалкхо тахана ша, тахана и капиталистический хуьлийла иза, я ша и современный строй эр ду-кх вай. И пачхьалкхаша, уьш воздухаха, масалан, цара хӀун до? Воздухаха кехатах ахча до цара уггар хьалха. Я цхьаьнгара бакъ а буьйди долг доккху цара. Цул тӀаьхьа и кехатах напечатан долу ахча нахана дӀасадоькъий, цул тӀаьхьа и нахига и шайн декхарш дӀакъовла бохуш, налогаш тӀе обязывать еш, накручивать еш, накручивать еш, белхаш леладо цара. И цундела вайна и налога, вай дахар мел дерг налог ю-кх. Муххале налог хилча-м ша дара иза, и налог хилар сов, и кредиташ тӀе хьерчош, и нах дӀабоьхкий дуй, шайн дахар мел ду, и оцу Ӏедална ахчанаш дӀатела дезаш хуьлу-кх иза. И иза цара хьакъ доцуш нехан дууш даьхни ду иза. Тахана, масалан, тахана вайна берк вайн, цара вайна луш долу беркат ду-кх иза. Оцу шайн демократех, оцу шайн пачхьалкхашах, оцу шайн строех а дуй. А тахана, масалан, хьо, тахана цхьа продавец ву, цунна дӀа тӀеязор ю хьуна НДС, ва хьайна динг лицензия, ва аз, прибыль, аренда, отчетность, ша мел долу хӀуманах налог. То есть и меллиг оцу этапаш юкъахь меллиг налогаш ю шуна. ТӀаккха вай массарна тӀе Ӏитталуш ма ду уьш, да, иза покупатель, да, уже автоматически НДС юкъа язйина ю, цхьа хӀума оьцучу хенахь. ТӀаккха цундела ша, масалан, хьо цхьа фирма хьаелла ву, фирма хьаелла вахча латтанах, ва хьайнех, оцу помещениях, вукхунах, прибылях, хӀора сотрудниках налогаш яла езаш ву, иза вай массарна хууш ду. Иштта лелош йолу машен, цо аратухуш йолу газ, тӀаккха и вай иза, масалан, и утилизировать е езахь нагахь санна аьлла. ТӀаккха хьан даьхни, цӀено, Свет, газ, кхидерг дуьйцуш дац вай. И бесконечно, даже наследство ю, цу тӀе налог оьцу пачхьалкхо, ойла еш, наследство ю адамо юьтуш йолу, цу тӀе пачхьалкхо налог оьцу тахана. Ткъа цундела церан Ӏалашо хӀун ю? То есть системашна Ӏалашо хӀун ю? Тахана адамийн дуьхьа лелаш бац уьш. Я адам дехийла, я адамийн аьтту хилийла аьлла лелаш бац. Уьш ша муха дийцча, тахана цхьа кӀеззиг йолуш йолу тоба ю и пачхьалкх лелош йолу. Церан киса душ бу-кх уьш. Адамо беш болу балхаца, адамо лелош долу дахар, цунна Ӏийра мел дерг царна кисана дӀадоьдуш ду-кх иза. ТӀаккха и ша налог а вайн ма хаара, иш именно адама шайх зависит дан, подчинять дан и адам шайх зависит дан хӀоттийна хӀума ду иза. ТӀаккха дика ойла йичахь керахь цхьа а ма хуьлуш дан а дац. ТӀаккха, масалан, машен ийци налог ло, машен юхки налог ло, цӀено ийци налог ло, цӀено дуьхки налог ло, и, соответственно, даже хьо веллачул тӀаьхьа и хьан ахча ца дуьту-кх цара. Цундела иза цхьа лайла ду иза. Цхьа кхечу агӀор деккхича лайла ду-кх иза, закон цӀарах царний узаконить дина лайла ду иза. Тахана хьалха олура-кх лай бу, лай мегаш бац, ва къаьхьа ду, рабство бохуш. Цхьа ислам динан цхьа хӀума ала гӀерташ берш хуьлу-кх. Муххале и рабство дӀакъовлуш, и дӀаяккха гӀерташ, иза кӀезгеш деана ду ислам дин. А оккхехьа, вроде бы паргӀат ву со, болх беш ву со, ахча а доккху ас, масалан. Но дӀа ойла йича, иза мелла хьо чӀогӀа ойла волочу хьо лай хуьлуш ву хьо цу системе. Муххале а кредитах хьаьрчина волу саг. Муххале а оцу Ӏедало ипотекаш, квартираш, и хьо связать вой полностью хьох. Цул тӀаьхьа къурд бел, масалан. Цул тӀаьхьа ахьа чикх хьала алахьа, хьуна хаьа хьайна хир дерг хӀун ду. Иштта хьал ду цигахь, то есть иштта хӀоттийна ю и система. Амма ислам дино хӀун боху? То есть вай дино, вай законо хӀун боху? Нахана хаа а ца хаьа цо хӀун боху. Иза муха лаьтташ ду а ца хаьа, сен тӀехь лаьтташ ду а ца хаьа. Тахана АллахӀ Дала хьарам дина ду, сацдина ду, дӀахададина ду, адаман тӀе цхьа хӀума диллар дуй. Дала ша билгал динарг доцург адаманна тӀе цхьа а хӀума дилла йиш йолуш цхьа а паччахь вац, я цхьа а пачхьалкх а яц. ТӀаккха, масалан, АллахӀ Дала билгал дина, масалан, закат дуй, бусулбачу нахагара хьаоьцуш дерг закат ду, 2%, 8%, кхин сов даккха йиш йолуш дац. Керист нахагара хьаоьцуш ахча дуй, ду, иза цул а кӀезга ду, масалан. То есть 1% а дац иза. Бусулбачу нахагара доккхучул а дац иза. Цул тӀаьхьа, масалан, латтана тӀера эца йиш юй, масалан, Ӏедал латта делахь, цу тӀера эца йиш ю 10%. Трофей юй, масалан, Ӏедало кхаъ хьоьгуш, масалан, латтанаш хьадохуш, хьайоккхуш трофей юй, масалан, и трофей йоькъуш ю шен низамца. ТӀаккха иза, и доцург кхин цхьа а цигахь хуьлуш, то есть кхин цхьа а хӀума дан а дац цигахь. То есть кхин цхьа а вайна тӀе максим Делан Элчано муххале неӀалт баьхна царна. Нахана тӀе ахчанаш тӀедуьргуш волу саг вуй, обязывать беш, цаьрга ахчанаш хьаийзадеш волу саг вуй, царна зуламца, царна таӀзар деш, церан бизнес тӀера кхечу, то есть просто по беспределу ахчанаш тахана хьан муха лехьадо, хьан воьлла, хьан метта Ӏа дилла оццул ахча, хьан воьлла, метта иза Делан Элчано неӀалт аьлла хӀума ду иза. Сахьиб макс аьлла цунах, макс олу цунах Ӏарбу маттахь. Иза хьакъ доцучу адаман тӀе ахчанаш тӀедеркар дуй. Ткъа цундела и мел дан вай дийцина долу, и дийцина долу шарӀанехь долуш дерш уьш барам тоьхна ду, и барам хийца йиш йолуш бац, и Ӏедало шегара тӀедетта йиш йолуш а дац иза. Тахана вай хьо дуста волуьйлча муха хуьлу? Ислам дино, масалан, ло бохуш долу сагӀа иза Делан дуьхьа луш ду. То есть иза в основе Ӏедална луш дац, иза цхьанна луш дац. А кхузахь тахана вай пачхьалкхехь муха ду? Иза Ӏедална луш ду. То есть ахь дӀалуш йолу налог Ӏедална луш ю. ТӀаккха, масалан, динехь муха ду? Ахь дӀалуш йолу налог ю-кх, налог олу вай цунах, закат. И дӀалуш долу закат адамна дӀадоьдуш ду. Къечу нахана дӀадоьдуш ду. А кхузахь кисана доьдуш ду. Хьаькаман кисана доьдуш ду налог юй, или же пачхьалкхан кисана йоьдуш ю. Ткъа, масалан, вай низамехь муха ду? Бехачара къеберш лелабо-кх. Бехачара къеберш лелабо. А хӀинца современный пачхьалкхашкахь муха ду? Къечара, то есть къам дуй, къе ма дуй, дукхах долу къам, къамано оцу къечара бехаш берш лелабо тахана церан системехь. Вай низам а, ислам дин низам а бакъонан тӀехь, нийсонан тӀехь лаьтташ ду, церан низам а харцонан тӀехь, зуламан тӀехь лаьтташ ду. И хьо дуста волуьйлча боху шуна, хӀора меттехьа хьуна карда ислам динан хазал, ислам динан нийсо, цо гӀоттош долу терз дуй, и нийсонан терз карда хьуна ислам динехь. Цундела и вай Ма зуламхошна эр ду-кх вай, вайн низамехь зуламхошна, боьха хӀуманашна, Ӏедалан, муххале мича доьду, муха доьду а ца хууш долу. Цара якобы дийцам дуьйцу теоретически, хьо пенси ма-ванна ахь хьаийдой хьайн налог, изза важа бохуш. Вай дӀалуш долу ахчанаш дуй, цаьрга хьаьжча цара вайна хьалуш ерг 1 процент яц. Цара вайна юхадерзош дерг 1 процент яц. Иза вайна хууш ду иза система. То есть мел долу хьан дахар, всю жизнь хьо налог луш ву, вплоть до цхьайолу пачхьалкхашкахь до 70% бехачарна тӀера, до 50% бехачарна тӀера налогаш ю. Масала, ахь миллион доллар даьккхинехь, 500 тысяч доллар Ӏедална дӀадала дезаш ву-кх, ойла е аш. ТӀаккха хьан 500 тысяч, хьан пенси юкъахь хир ду хьан 500 тысяч доллар. ТӀаккха иза хӀора шарахь дӀалуш ма ю и налогаш, хӀора баттахь дӀалуш ма ю и налогаш. ТӀаккха цундела и цара луш йолу хӀума, цара юхалуш йолу хӀума аьттехь яц. ТӀаккха цундела вайна хаа деза тахана, и мел долу хазалла дуй вай динехь деана долу, и мел долу хазалла. Вайх дӀахьулдина цара. О, ислам дин, масалан, шариӀат ду, до свидания, сразу корта баккхар, куьг даккхар аьлла, хьуна бетах туху цара иза. Кхетий хьо? А кхузахь адам, масалан, адам хьо лай дина, хьайн даца а деш, цаьргара дийнахь-буьйсанна ахчанаш хьадохуш Ӏаш ву, тӀаккха цунна оьшур дац де шариӀат юкъахь долуш долу хазаллаш дийца. Цунна оьшур дац де шарӀано мел дика Ӏий, масалан, миллион доллар деш, 20 тысяч доллар дӀаделчахьана волу хьо шарӀанехь, масалан, 25 тысяч доллар дӀаделчахьана волу, миллион доллар деккхича. Масалан, боху вай. Хьан пачхьалкхо 500 тысяч доллар хьадоккху хьоьгара. Кхетий хьо? ТӀаккха иза хаа ца хаар ду-кх, вай галдаьлларг иза хаа ца хаар ду. Цундела вай низам вайн девзаш делахьара, вай дин вайн девзаш делахь, вай и метта гӀотта гӀертар дара вай, иза дезар а дара вайн, цу тӀе а гӀертар дара вай. ХӀунда аьлча хӀора низаме шарӀано вахьадиллина долу, вай шариӀате вахьадиллина долу низаме хьо хьаьжча, валлахӀи, адам кху дуьнен чохь декъала хир дара иза, эхартахь декъала хир дара иза, оцу низамца Ӏаш делахь. Тахана ойла еш, масалан, муьлхха республика, даже республика, на уровне республики, тахана цара и низамаш латтош делахь. И налогаш, масалан, и харц налогаш ю, латтан тӀе, техника тӀе, массо хӀуман тӀе, воздух тӀе, кислород тӀе, телевизор тӀе, массо хӀуман тӀе ю-кх тахана налогаш. Масалан, боху вай. Муххале дехьа-сехьа, то есть Америкехь, Западе Ӏаш болчу нахана хаьа иза мел чӀогӀа цара иза. Россехь уьш чӀогӀа дукха а яц уьш. Россехь иштта хьераяьлла а яц уьш, масалан. Амма вай дине хьаьжча, вай низаме хьаьжча, тахана мел долу адам цхьатерра хаза даа а долуш, мала а долуш, дехар долуш, хьал дара АллахӀ Дала Ша вай кхоьллина волу АллахӀ Дала дӀахӀоттийна долу низамца, цунна ха ма хаьа цигахь терза муха нисо деза. И терза АллахӀ Дала Ша нисдина ду, вай и леладичхьана девлла дара. Амма вай гуш ду-кх вайн тахана вай хьал. Вай нахана дечаш ду тахана, нахана вай хьоьгуш долу къа нахана дӀа а луш, вай даьхни нахана дӀа а луш. Нахана делча-м хала а дацара иза. Хьакъ долуш болчу нахана делча-м хала а дацара иза, тахана зуламхошна кхо-виъ саган кисан, то есть цхьа группан кисан доьдуш ду и мел дерг а цара, тахана гуш ду-кх вайн дехьа Дубайхь, кхечанхьа миллионами, миллиардами вилланаш оьцуш цхьана саге мичара долу и ахча? Нагара хьадоккхуш ду-кх. Тахана вайн гуш ма дуй вайн тӀехь латтош долу таӀзар. Туька хьайоьллу цхьаммо, цунна цхьа жима аьтто болу, иза гӀар долу, кхидерг волу, Ӏа диллал 10 миллион, Ӏа диллал 20 миллион, ахьа ма диллал. Тахана муххале а вай махкахьа и цхьа, и тирания юй, иза кхин а чӀогӀа латтош ю кхечанхьачул а. Цундела тахана адам шен даха лаьахьа цо къахьега деза, адама даха лаьахь къахьега деза, цу тӀе боьдуш болу некъ цо лело беза. والحمد لله رب العالمين.